Pamiarsa, pabuat bunga majeng umat Hindu Bali anggén sembah pangubaktian dahat ageng, pamekasnyané bunga pacah. Ring pangrauh sasih sabeh sané nglintang ring Bali, ngawinang tetanduran bunga méweh mentik. Majeng umat Hindu Bali pabuat bunga anggén pangubaktian kakantenang ageng. Silih tunggilnyané soroh bunga sané anggén bakti saha ngaryanin canang sari, inggih punika bunga pacah sané mawarni petak barak merah muda. Argannyané kakantenang ageng sané ngawinang akéh petani sané nandur sekar inucap. Pangrauh sasih sabeh sané nglintang ring Bali ngawinang tetanduran pacah méweh mentik. Silih tunggil petani bunga ring Angantaka Swastika maosang, pangarga bunga pacah kadol 12.000 rupiah akilo. Arga inucap ngarepin fluktuasi, sané sadurungnyané bunga pacah mapangarga 30.000 rupiah akilo. Santukan ring sasih sabeh bunga pacah dangan pisan aas. Ini tiang ngadap ji 12. Pagi nih. Nggih. Nggih. Ada penurunan niki, Bu? Wénten, naik turun harganya tetap nika ten tentu. Oh, ngénten. Nggih. Kalau musim hujan niki seperti napi niki pacahnya, Ibu? Ini aas nika lepas ya dari anunya, batangnya. Oh, ngénten. Nggih. Kan masih ingat kini ini. Oh, nggih. Kalau dulu berapa harganya, Bu? 30. 30, nggih. Sekarang 12. 12. Bisa kalau kok malam dia jual itu bisa 6.000, 5.000 gitu, ten tentu gitu loh. Selanturnyané, Sunarta, petani bunga maosang, pangarga bunga pacah ring sasih sabeh mangkin kantos 15.000 rupiah kilo. Raris mitir 20.000 rupiah kilo, tur naenin munggah ring pangarga 9.000 rupiah kilo, miwah bunga pacah 9.000 rupiah akilonyané. Kalau di Desa Keramas ya harga masih stabil dia, karena situasi hujan dan juga ada hari raya. Masih kita harga di 15.000 untuk pacah, untuk pacah per kilo, oke. Per kilo itu 15.000. Kalau mitir sama juga, kadang bisa 20, beda-beda warungnya. Rata-rata sih kita ambil 20 harga mitir sekarang. Karena cuaca hujan mungkin berpengaruh ke tanaman juga. Karena kan dari satu bulan ke full hujan ini, jadi bunga itu sulit dia berkembang. Kalau nggak tentu dia, makanya kita nanam bunga kan tidak memikirkan hari raya, tapi kalau bisa sih kita hitung hari raya. Kenapa? Di hari raya kita bisa sementara untuk penjualan, tapi kadang-kadang bisa harga turun. Kalau harga mitir sih paling mahal tuh di angka 45 kemarin. 45, pacah sampai 35 juga, karena itu dah apa stoknya dari Badung tidak ada, mungkin ke Gianyar ngambil, makanya apa dari emang apa tuh, untuk suplainya juga dikit. Ternyata kemarin hampir 35, 45 tuh harga mitirnya kemarin. Jauh sekali harganya. Saputra, Bali TV.